Ki, Hah? Ini di medsos lagi banyak berita tentang hacker. Lu tahu hacker tuh apa sih? Lu nggak tahu hacker? Asik, asik, asik. Sasaran empuk lagi. Dia mah kalau ngasih tips, widih, kagak kira-kira dia mah. Mantep dah. Emang rezeki lagi nomplok. Oh, jadi orang kaya itu nggak semudah yang lu bayangin. Lu harus mental siap, lahir batin siap. Begitu, Cup. Ah, lu sok siap-siap lu. Emang lu mau jadi orang kaya? Kalau makanan orang kaya mah enak aja, Cup. Tinggal tunjuk. Biasa orang kaya makanannya gimana caranya? Belajar dulu kita jadi orang kaya. Tinggal tunjuk mah di warteg juga banyak. Orang tinggal tunjuk. Tuh, orek, tuh, telur asin. Itu berarti orang kaya dong. Ki, Hah? Ini di medsos lagi banyak berita tentang hacker. Lu tahu hacker tuh apa sih? Lu nggak tahu hacker? Justru gua nanya karena nggak tahu. Cup, Cup. Lu zaman gini hari aja namanya hacker kagak tahu. Lu umur lu udah berapa? 25. Hacker itu yang biasa dimasak emak-emak. Kalau bini gua yang masak, Cup, sekilo kurang. Tuh, saking enaknya hacker pakai sambel. Emang hacker tuh makanan? Lah, makanan, Cup. Pakai di sup tuh. Sampai ke tulang-tulang bumbunya. Kalau setahu gua, kalau yang di sop itu ceker, Jaki. Emang beda? Lah beda, ini hacker. Hacker bukan ceker. Lah, gua mau tahu makanan, Cup. Kang Ojek, Cup. Kang Ojek, malum. Kang Ojek juga harus banyak wawasannya. Ah, Gua nggak ngerti, lu nanya nggak ngerti juga. Wawasan doang lu digedein, kaya mah kagak. Ah. Halo, Halo Bang Sanip, ada apa, Po? mau minta tolong beliin pisang, Bang. Oh, pisang goreng? Pisang matang? Apa pisang yang pengen digoreng? Pisang mateng, Bang Sanip. Oh, pisang matang. Pisang apaan ini? Pisang Lampung, Raja Sereh, Raja Otman? Pisang Ambon dong, Bang. Oh, pisang Ambon. Cup. Ngomong-ngomong, kalau lu jadi orang kaya, lu kira-kira siap nggak? Orang kaya? Iya. Kalau lu jadi orang kaya, lu udah siap nggak? Siap, siap. Oh, berapa tandan? Satu sisir aja, Bang. Bu, ya, oh sesisir. Iya. Siap, siap, siap. Kalau Ah, ah. bisa jangan lama-lama ya, Oh. Bang. Mau ada tamu di Iya, beres, beres, beres. OTW, Po. Oke. Asik, asik, asik. Sasaran empuk lagi. Dia mah kalau ngasih tips, widih, kagak kira-kira dia mah. Mantep dah. Emang rezeki lagi nomplok. Hi. Kalau itu mah gue udah siap banget, Ki. Cuman gue bingung gimana caranya biar kita kaya. Cup. Jadi orang kaya itu nggak semudah yang lu bayangin. Lu harus mental siap, lahir batin siap. Begitu, Cup. Ah, lu sok siap-siap lu. Emang lu mau jadi orang kaya? Lah kalau gue sih mau jadi orang kaya. Cuman caranya gimana, Cup? Kita tanya Mbak Google. Gimana caranya biar kita cepet kaya? Hah? Boleh, boleh, Cup. Tanya, tanya. Assalamualaikum, Mbak Mbak Google. Google. Waalaikumsalam, bro. Ini Mbah, kita mau tanya gimana caranya biar kita cepet kaya. Bener, Mbah. Biar kaya. Kalau mau kaya, ya kerja, bro. Kita udah kerja, Ki. Lah, kita mau udah kerja, Mbak Google. Ini kita kerjanya ngojek. Ngojek. Tapi kenapa kita masih belum kaya juga? Berarti Anda sudah ditakdirkan menjadi orang miskin, bro. Ah, bercanda nih Mbak Google nih. Malah ngeledek Mbak Google. Oh, orang kita nanya beneran kok. Tahu. Serius, Mbah. Iya, serius dong. Anda memang ditakdirkan menjadi orang belangsak. Ah, nggak bener nih. Mbak ngeledek. Google sinting. Matiin dah, matiin. Halo, Pok. Iya, tungguin. Nyampe, pasti nyampe. Ah. Iya. Beres pokoknya. Ah. Nyampe. Tungguin ya. Bentar lagi. Ah. Iya, lagi di jalan ini. Iya. Ah. Oke, Pok. Susah amat ya, Cop. Udah sewa sepi. Padahal kita ngojek dari pagi sampai malam ya, Ki ya. Dari beduk subuh. Coba. Penumpangnya kagak ada. Iya, ini ojek ini kita perlu reinkarnasi, Cup. Bagaimana caranya konsumen itu betah sama kita? Iya ya. Iya. Kita harus membuat inovasi. Inovasi yang baru, Cup. Jangan kita mulu yang bawa customer, kali-kali customer yang bawa motor kita. Nah, kita itu boleh tuh. diboncengin ya? Nah, kita diboncengin. Aduh, gimana ya, Cup? Ngomong-ngomong, kalau kita jadi orang kaya, kita makannya apa ya, Ki? Lah, kalau makanan orang kaya mah enak aja, Cup. Tinggal tunjuk. Biasa orang kaya makanannya gimana caranya? Belajar dulu kita jadi orang kaya. Tinggal tunjuk mah di warteg juga banyak. Orang tinggal tunjuk. Tuh, orek. Tuh, telur asin. Itu berarti orang kaya dong. Itu bukan model orang kaya, itu emang gayanya di warteg tinggal tunjuk, Cup. Pakai apa? Tempe, pakai telur, itu emang gayanya. Hah, lu Cup. Kata lu tinggal tunjuk. Maksud gua bukan tinggal tunjuk begitu, Cup. Ah, lu mah. Apa Sanip? Pisang. Ambil, Ki. Kebetulan belum makan. Emang kita ditakdirin bakalan jadi orang kaya, Ki. Lah, kok bisa? Orang kaya kan kalau pagi biasanya makannya buah-buahan. Pas banget calon Arab ya. Tunggu dulu. Kalau kata orang Belanda, istilahnya eten, makan itu ada istilah table manner. Lu tahu table manner? Table, meja. Meja. Manner apaan, Cot? Apaan, Cot? Manner itu kali ini yang beras ditumbuk itu kali ya? Yang beras. Beras tumbuk? Iya. Lah, jadi singkatannya meja makan Makan beras di atas meja. Meja. Lah, kita kan makan pisang ya? Berarti bukan table manner. Table banana. Table banana. Udah, kita makan. Ini ada tutorialnya nih, Ki. Ah, elah, lo pakai tutorial. Gurih nih, Cup. Gurih. Bismillah. It's very good. Nice. Legit, manis. Kayak orang kaya ya, Ki. Iya. Pagi-pagi makan buah-buahan. Wah, kita calon jadi orang kaya. Baru kita menghayal, Cop. Iya. Dapat rezeki. Emang biar saya mah kagak, yang penting kita sarapan dulu, Cop. Breakfast. Breakfast. Biar kita narik juga enak. Bu, 9.000. Tapi Johan bilang 20.000. Biasa itu mah. Bubet tai. Nip, Pisang enak, manis. Si bubet tai. Ih, ini pisang. Enak amat tuh pada makan pisang. Apa nih? Kalau orang kaya makannya buah-buahan. Calon orang kaya kita, Nip. Iya. Enak nggak, Nip? Ini kayak gua kenal nih pisang. Kayak pisang yang baru gua beli tadi. Udah makan aja. Enak, Cop. Pisang gua ini. Pisang elu. Pisang gua. Apaan sih? Makan aja. Lu udah makan aja pakai nanya. Lu tau gak ini pisang apaan ini? Hah? Enak kan? Enak nggak? Manis nggak? Manis nggak? Manis. Iya, udah makan. Lu tahu kagak ini pisang buat apaan? Ini orang pesanan orang. Hah? Pesanan orang buat arisan. Udah Lu makan. kenapa jadi kayak ya kena ganti? Lu ganti kagak berdua lu? Hah? Ganti kagak berdua lu? Lah, kita baru makan satu ya. Lu girang banget. Pisang buatan orang ini. Kurang. Makan makan lagi. Makan. Ki, kita suruh ganti baru makan satu ya. Lah dia makan tiga ya. Ganti kagak lu? Lu ganti lu sama makanan gua. Pisang gua bikin nyam-nyam pesanan orang. Gua kena ganti lagi. Gua kena ganti lagi.